Evet sevgili dostlar. Bugün şu karşı tarafta yukarıda güzel bir sisli dağımız var. Bu sisli dağda güzel bir macera yapacağız. Bakalım doğayı beğenecek misiniz?
Evet. Geldiğimiz yer şu aşağısı. Bayağı bir gezmişik. Daha da gezeceğiz. Karaymış nerede? Karaymış. Yok. Bu sınavda. Evet. Maalesef. Hop. Evet. Artık araziye gidiyoruz. Buradan ötesi orman yolu. Oo, çamur olmasak ya. Elbiseler çok güzel. Ya düşersek, çamura batarsak. Allah'ım valla. Maalesef çamura batarsak. Çok. Üzerindeki elbise hiç bu araziye girmek için değildi. Bazen buralara kadar ayılar iniyor ya. Yani bugün bayağı araba tekerlek izleri var. Yani güzel gelmeyebilir.
Evet, eskiden Şahin Tepesi tesislerine hoş geldiniz. Evet, burada Şahin Tepesi tesisleri vardı ama maalesef onu da kaldırdılar. Zaten otel. Bakalım mı? Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi Zarha'da otel maalesef açık değil. Güzel bir otel. Fakat güzel bir otel olmasına rağmen açık değil.
eski kültür değerlerinden. Orta mahalle. Üzerinde